E a fua mai maunga le manui o senu. E a fua e ona tātou si i le fi inga man whaafitai nei fo i asa fau. Ai usi mai al whaafonga. I se tautua whaopopole nei a lau Samoa Entertainment TV mai e pia ma nā tamua. Ua lau suaile tu malo vai singa no tasi lana ura iselselenga i le so. Peita e olo o mawalunga le vivi i al faipula le tu malo le fionga niu ava fata malolo. Ua whaingo fie me uma ina ua tonga fiti mua lava au wala ngā lue anu olo nei tu malo. Mai a fuilar mato au wala ngā lue a vaisala na whair mato miliona mua. Ola miliona la nei, ua talo sanga il mato a fio anga i au wala. Ia ua tatau foi ona whaale leia, ia le au wala ngā lue le lano utala no atoa ia. Ona e whaisi ma mao i uta o le me maua ele leia ola le leia ele talo male taamu ma mea whapena e ka mato i tumalo. Ona e whaule tiola ki o le mato i tumalo, tele o le maa. Ele ai sei tu malo e fiu da vale le tu malo le vai singano e nano e tele tilo ilalo nana e apa tua o le maale me te tau ia o le nganga la le na e lai ona mama o le la ave na mato fa mua voi le i so mato tu pena mau e fai ele wala ngalu e ale le wala ngalu ele ma fai io mo tu te le are swinga me o te ele o se tala va nei la tala nei no la so farai le fati no le mato o se le ngalo na lua le la o se mai le mato no le ya wala ya e fasi sila to el tato no o ya ni au fai usa talo ma me va pena ya pen fa so tai ma tele tamu pala de talo ya ele fai ya on tato va o ya le ngale de yo le tua ua fa la so o tato u ya esi la via ame wa mata voi ona funga mai tato bori ya o disi na o manuia o la fa peon ona tafe mai te ton o lo fa tafe ina ele tua o le lua ese selenga lona lua le avai singa no tasi talo na amata por kalame le antanga lo ngo fa to angam fai nga faiba ma fa afta yai ele fionga le faipule ya ni wa lona i tu malo ai o ainga ta itasi i lo lato sao e langolango le fa moe ele ngata o le lua ese selenga ai o tapenanga o lo fai nei mo talinga malo ya o kitopa ai mai se o tu lisi o sa uma o wia vaita ele mata angai awala sau vai sala mai se o fio anga ile fa solo atu sifo e mana tu ai pe tu pulanga o le kalesia katoliko le sao le fionga ya Archbishop Alapati lui mata ilinga wa tu malo ina ua fa mautu ai nei le aso tu pulanga Samoa lua o lua fa e tolua sol o fai sa il vai sol nei lo na la mua ile awa mo alo tala vole kalesia katoliko lo mai Samoa i fa maunga tu pulanga o le lua femleiva lean amata fa tu inai ele fionga le aki epikopo mata elinga le aso tu pulanga Samoa ile umane o le aso tu pulanga tele le sa fa ye sini Australia o le ola au auna le aunga o le aso tu pulanga lo olo fa o se fa upunga e taula yail soifua tuptupua e o le talavou e fa mausali yail maftanga fa le nganga Cristiano ai o totonu a inga yanga i fanua a le tama ma le teine Cristiano i Samoa. Inise o talawa o fo ile vaita o le isi vaenga o selselenga o tupe maua whanau Samoa o whaingaluenga wha vaita mi Australia. Ina wo o le teime whaiai suinga o tala wha altausanga o tupe i totonu Australia i tausanga taitasi ilana financially e amata ile aso mua Julai e o le stolta so union to sanga so ai pe ona yai ile nei fo i ulai anga ia to le stolus fulo uni lo o lima o le fu fa tau sanga fai fo uma yai le tele nga yo inga fa business ai mai se la fo nga o tangata Samoa ma fa na winga lo nga fa vai tai miolo auto va atu Australia o le fai laina o nei la fo nga to e maua mai po tax returns or refunds e matua tuli mata il to tele o tato tangata Samoa i Australia a wai te tele tupe ono to e maua mai ai, e lafo mai ai ngai Samoa nei, po o le whaatino i o nisi polo ke tele, e pe o le whawina o whale mata le fau. O le vai tau fo e tino ua il to tele o Samoa i Australia, il tau sa ilia o ni ofisa whaila la fonga po o tax, mani tangata wha maoni le whaila ina o tax, ina ia le leini ala tau la fonga to e maua mai, ma le wha maoni o le to e totongi ai o ni la fonga i le ofisa o tax, i le tele ai o tupe maua wha le tausanga, ai titi tupe wha alu. Mo li mawina mai le sui o atamua le wha mawina o le tele o fufuanga wha le ainga i tūlanga i wha ipoiponga o isi o su e ngā tupe ai o tangata malanga atu i Ausitalia e tālo sia ni o lato wha manianga mai tau a inga e anga waa i la fonga to e maua mai.
Inisio talo le fionga sui pale mia tuala Josefo Bonifacio lensa no fa apitoa. Ile te tala alo ia o le fono fa abao malolo na lua mata upita wa afianga o fatunga o le tangata soifua. Mai a fea ile telo tupe fa alu, ona o fa ma ia afia i fatunga. Na ia sa no le tausanga fa tupe lua o 5 no e 3 miliona. Le foa ia le malo mo le fa atinoina o le fa matoto mga sanga se sfuluono. Lua tolu, wa iwa miliona, ai lua se lau 5 tangata sa fa matoto matangata Samoa siasi mai fafo. O afianga tu mau fa ma ile pisi pe on sa no tuala wa sili atu lona tu ngai soifua maloloina. O tangata nai lo fa ma ipipisi. Wo o ile afo tangata Samoa e maliliu. E mafua mai inga se le pipisi. Le ngata le na o mai tawina fo ile maulunga tele le faitau o tangata wa maua le tino puta. Ai mai sei whanau laiti. Ewi le whaiti tio tangata ua tango fiel awa malosi maulaula te paa. Ma si tial wha malos tino. Ia ai ua leise whaiti tio tangata wa fiei wha ma ile pipisi ai mai se le malosi ma meo tau tamau ainga. Ele ngata i tupe alua le malo ai wha pena foi i tangata ta i totasi ma ainga. O fuafuanga mo le atina ina o Samoa lu o sfuluiva lu o lua 5. Whaata ua ai ele malo au onanga wha apitoa mo le whaiti tio wha ma ile pisi. Sao no foi le sui pale mia o lo o iai ta iala mo whainga wha avae mo wha ma ile pisi a Samoa lu o sfuluiva lu o lua tolu e wha tau taial mtanga ruenga o soifua malo loina. O nei whainga wha avae wa tau anto ilo mo wha fau. Il masina o me lua o sao no tuala sa wha avae aisa polkala me lango malo si a tatou pa anga masani mo le atina e o le tunu. Na ia molia ili wha malo, ili wha potutonga tau whatunga o, mtanga luenga soifua malo loina. Mpa anga ua wha atasi ai, ona ole le leios au onanga wha matoto, o lo tu inatu mo tanga tau le tunu. Whautuanga le fionga sui pale mia, ua tawaine, untoe sisila toa, i whainga wha avae, ma me totia, mo le tinei au nei wha mai, mai talitonu o se au ngā telele nao le fontanga, ia ilo ai, ni au o ngata ua sa maua mai le whatau sa ngatalu ai, mai le whainga wha avae mo wha ama i pisi lu o sfluiva lu o lua tolu. Ina ia wha amau tū waini me to tia fau mani swinga a wale tali atu i nei wha amai. Whaaftai i le tapo inga whaaftai i te talo, ta tonu wha amlieina lau whaafunganga i nei fo i tūlama le nei aso, tātou tue whewila i le aswatai au. O nanga lawal nei, whai pēa lau Samoa, Entertainment TV, mai Samoa. Whaaftai fo i le Wendy's Design, mo le whala e tautununga, a malanga i Samoa, a sia nei funga lei, i le Parahim, le oro o le Wendy's Design, mo se la e.